time financial assistance. Wngthung abo education card. Wngthung abo kaisa kaisa enlistment mankha hwnkhe chini bagwi tamo hamkrai khainai male hathing president bo sanani sai tongkha. Chwng chini nokni sompoti phalnai man, kheto phalwi, jaga sompoti phalwi, kebo buma bupha eba nokni borok chakri khainai tongkhe. Chini oroni president, secretary, tei treasurer, jotono ani thani chiba yaphuru. Ang to YouTube channel o kaham khai tongo, Haktor TV o. Problem to omono problem ang obono discuss khaina muchungo. Phatar rogo thangwi kisa phuru, Mongolbar bisani thairok thangjakmani, aborokno twi ang discuss khaina muchungo. Jemon chini safeguard, bahai khe chwng safeguard manwi man, abono twi ang kaisa question plus suggestion kaisa chini adong songno ang rwna muchungo. Chwng chini media ni wngwi chwng phataro kisa phuru field o thang phuru chwng bahai khe safeguard manwi man, abono kisa ang nokni thani question put up khai, hai khe ba suggestion tubuo. Aswkno hambai. Hambai, tei Pipani adongrokno bo hambai. Tei ang sana muchungma khe hai, media line o ani approx 8 years wngwi tongo. Hwnkhe o line o tongthok swkang puilani simi no kwbangma oro Pipani adong tong tongo, borok bai malaikha. Hwnkhe a jugni simi no o line o samung tangwi tong phuru Tiprasa media rokni bagwi aswk tamo hwnwi sujug kwrwi, ekta association kwrwi, club kwrwi, mane bipra phaikha, kunu sujug kwrwi hwnkhe. Aboni pore Pipa hwnwi chwng kaisa tabuk organization ba association mankha, aboni yagulo o mothani bisingtwi no chwng kaisa press club bo mankha, aboni bagwi specially Pipa mothani adongrokno ang belai hambai rwna muchungo, karon borokni chaitokmung bai no chwng o tangkhor hai khe ba press club rok mankha, hambai borokno belai hambai. Hwnkhe ang sana muchungma khe, chwng jodi truth media hai khe ba true journalism khaina thangkha hwnkhe, kasing dada song sai thangkha, kwbwio tongna nangnai tei saktharna nangnai. Kebo oro to kwbangma YouTube channel phano wngkha, web page phano wngkha, TV channel phano wngkha. Kok hwnkhe nije swkang saktharna nangnai. Aboni pore si alada sujug subida je kunu phasingtwi wngnai. Hwnkhe sana to kwbangma kok tongo, hwnkhe ang Tipra Motha songno, Tipra Mothani adong songno ang koina muchungo, karon jokhon chwng tabuk kaisa association thangnai bo chwng kwbangma luku ham samung rok tangkha, lukurokni biyalrokni jorao wngkha hwnkhe bwskango jodi chwng omtwi hai taibo samung kaham hai khe ba luku ham samung khai mankha hwnkhe ang belai chajago, obo ani proposal, aswk hambai. Ek rijak, sari ek rijak. Kebo kuno phano manani kwrwi. Borok chwng nokni investment abo. Hai phano investment ni bisingtwi phano bwkhao kaisa tongo tamo. Ani Tiprasa masa obo hengwi tongo. Abono ang to bono chubanani manya. Media house o simi je samung tangwi tongnai rok chwng khe bono chubanani manya. Obo ang 100% guarantee rwo. Abo jotono sai manna obo. Phiya ba chini bisingtwi, chini achai tongmungni bisingtwino chwng je kha gwnang borok rokno, chwng chini kha gwnang bisingtwi chwng borokno hayung khlaio. Hwnkhe a bisingtwino dophani samung tanggrang rok borok aroni simino borokno pick up khlai borokno chubachu rwo. Aboni bagwi ang khe uansugo media house o je samung tangnai rok le pusta phano kwrwi 00. Phiya ba 00 hwnwi ba ang aboni khe tongnani kok ya, ani dophani samung tangna nango hwnwi ang uansugo. Aboni bagwi tini oboni hai jaga o tini Tipani first annual conference tini je wngmani jaga o, oboni hai je wngmani, oboni hai je malaimung, bujilaimung, understanding je communication wnglaimani bisingtwi ang khe belai hamjaksukha, kha khlaio, bisi 10, 11 years ni bisingo obo hai khe nukha, hakhe within 2030 chini Tiprasa teibo kuchugo kanani obo twi tabuk khe investment thango, kunu profession chwng nohorya. Kebo a jorao chwng profession wngwi mannai jat wngna hwnkhe ang ma tongo. Aswk chwng kok kotorma tongo, ani kok sa sa barok.